Amerikar zeggúa furan foreign minister accíl, ze nódode Donald Trump or díkke ilekcónor mazé tíail, zar nam óilde ki Hillary Clinton. Ibá Donald Trump ore bodda corom diyé, bodda hoilé bodda. Ibá hoitó sádde ki, ossé zodi e hálotor mazé George Washington táito duniyait, George Washington bílkul ferecan ói zaito, George Washington bílkul dil biyaraimma ói zaito Donald Trump or hárkotor zoriya. George Washington hoóde honnúa hoilé, zeén niki Amerikare Briticottú zeggúa presidente azad goijjíl, íbar nam óilde ki George Washington. Amerika zekkán dec hoór, yíanoré zettót Briticottú azad goijjíl, tóile étolla bóliyoré Amerikar mazé becá-becí influence, Amerikar mazé becá-becí nam asé George Washingtonor. Kiyá? Briticottú azad goijjíl dé étolla bóliyoré Amerikare. Tóile Hillary Clinton e hoitó sádde ki, Donald Trump e ze harbar goijjé, Donald Trump e ze hammín goijjé Amerikar uore, Amerikar historir mazé honó hálotor mazé Amerikar eilla nam nó foóñse, Amerikare dec duniyaiye eilla konzur nó buzé. Toi ossé zodi e hálotor mazé Amerikar zeggúa president accíl George Washington, ibá zodi táito bóliyoré Amerikar president íba becá-becí ferecani fil goittó, becá-becí dil biyaraimma ói zaito Donald Trump or harbar ín dekíyoré. Tóile ín cóñço tec nó, ín bodda tec Donald Trump or hókumotolla bóliyoré. Tóile íbaye aró hoitó sádde ki, añára súnsaggán Iranor uore etek gorónor fore añárar hátiyargín borbad di félaiyí, añárar ze hodún elai asé, añárar ze hodún ate hasé Arob dec asé, fúañijja ola dec asé, ítararé yó añára basai no fari. Tóile ítara yó ódode Donald Trump or hókumot loiyóre guccá. Yáni yaggúaye bílkul Donald Trump or ze hodún hákigot asé, biggín hoói di félaiyé. Yar íbaye hoitó sádde ki, aró añára ya duk faidde ki, aró musibotor mazé fori giyói. Kiyá? Larái ibá zeto óto hórafor mazé foóñser goi, mamala zeto óto hórafor mazé foóñser goi de dekír. Toóddo US adde Iranor mazé zekkán issú toiyar óiye, mamala toiyar óiye, yían hól noór. Toi ossé zodi e hálotor mazé US ottú hátiyar furái giyói de e hálotor mazé Cainaye zodi Taiwanor mazé etek gorí dedde óile, tóile Donald Trump or hókumote Taiwanoré keéne basaibó? Sóiya. Éilla hátiyar hótom gorí félaiyé súnsaggán behazor laráir mazé Donald Trump or hókumote. Tóile Taiwanoré foijjonto basai no faribó. Tóile iín hone hoitó sádde yá, onoráre hoiyí fán, ibá uggúa ek thaimor mazé foreign minister accíl, Hillary Clinton. Toi 2013 thaimor mazé, 2009 thaimor mazé yá uggúa president olla bóliyoré tíail. Tóile ibáye aró hoitó sádde ki, añárattú yián zana foribó de honókkán decór histori zaniyoré dec yíanor uore larái gorá foribó. Zeén niki Donald Trump or hókumote hoói no faré niki? Donald Trump or hókumotottú de yián zanon accíl, Iranor mazé zeggúa IRGC asé íba hoilla de, ibár loiyóre héndhel gorón hoilla muckil de, ibá hoilla sokto de ín Donald Trump or hókumotottú de zana asé. Toó kiyólla ítara mur goríyo né ná bafe? Tóile yá ki óilo, ítara laásottú Iranor mazé zaiyóre bodda etek gorí tarár lidaroré kotól gorí félailó, tóile ítara ar nizam ná táke. Tóile ítara e nizam ná táke, ítara yó ódode US or uore adde Arob decór uore bodda etek goijjé. E jinis yían zodi añára cíkkito sáidde óile añára yián zani faridde, ek thaimor mazé Iran adde Irakor mazé larái soillíl lagatar 10 bosór fán. Iín icára horé goródde yá Saddam Husenor zobanar mazé, Saddam Husene etek goijjíl de yían hoódde Iranor uore yá. E sular mazé Iranor ze hodún fait goróiya asé, larái goróiya asé, ére bútore ze hodún larái goríbolla bóliyoré faáic thík thíyaitó manúic ín 11 bosóijja fuain hoódde. Ín aññí hoóidde noó, Hillary Clinton e hoitó sádde. Hillary Clinton e hoitó sádde ki, toóddo Irani manúic holla nó zobá, toóddo Irani manúic ficcá ná za. 11 bosóijja fuain foijjonto laráir hataror mazé age accíl. Eén ekkán decóre Donald Trump e etek goijjé de, Donald Trump ottú hámaha histori áton accíl, Iranor histori hoilla kothín de yían. Toi yá etek goijjé ki óiye, uldha bazi giyói, ar laráittú neeli aái no farer. Tóile yián loiyóre añára zanidde Donald Trump or hókumotolla bóliyoré, Donald Trump olla bóliyoré, ze hodún US or bútore bodda bodda ofíciyal manúic asé, ítara óddo against ói zargói, ítara óddo uldha ói zargói. Kiyá? Donald Trump or harbar ín loi óiye de étolla bóliyoré. Cúkuriya, aziyar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.